Padre, pabunyagak man to'y anak ko. Anyat ipanagan mo kinkwana. Tigre, Padre. Nay, Domeng. Saan mabalin ti Tigre? Tanagan tinarungsot nga ayop na ita. Mabalin, Padre. No mabalin tilyon, di mabalin mo ti Tigre. Mabalin. Doming, doming, mabalin amin. Doming, doming, mabalin amin. Doming, doming, mabalin amin. Doming, mabalin amin. Mabalin namin. Doming, mabalin namin. May saaman nurat. Nasirib, nasariwawag ti panagpampanunot na. Ngem, nalaka amay ridridap. Kaya rigan na ti saksakulap wenno gareng. Nagduduma ti akam na. Bida, kontrabida, ken observer. Di yung arot diwaya na denggen ti inaldaw apan nakigasang-gasat ni Doming iti yuyeng ni tagtagainep. Doming, mabali namin. Manipod iti Lovelet Artist and Talent Center, isagot kada kayo ti Pambansang Radyo ng Pilipinas, Bombo Radio Philippines. Ket iti sabalimanen na parang iti pan nakigasang gasap ni Doming iti yuyeng ni tagtagaina. Isagot mi kada kayo ti istorya na polwan. Natayen, dito'y drama tayo, Doming, mabali namin. Nagsapa ka mo, ngayon dito barangay hall tito. Anta ka ti problema? Namuak nga ang puntak lagayam da maimong kan inabag ka. Anya? Isumot lagayam mas daawak. Naglakay kan nagbakit launay dagiti dadakkel ko. Tagayam napidpidot daklagayam idi ubingak. Ket anya ti problema dita? Agyaman ka, ta naadaan ka itinagan nakakas kadakwada. Problema kita. Ni, apa nga? Anyat problema kadakwada. Lakay kan bakit dauna yun. Agtarakun ako iti saan ko akab kabagyan. Anya? Nagloko kan, takastakit din ti ibagam. Ket isuda tinang padakkel ken ka. Nay, jakmat nagayayatan ti panang padakkel na kanyak. Kwa? Ay, mayak ta ipadamag ko amat matayan ni ama imong. Anag kuna nga iso ti amak. Nay, binaliwang pa yan ti awag mo ken tatang mo. Tatang ko, idijak pa'y amo saan nga iso ti amak. Nga mikata na amo saan kumatgay makabkabagyan nida. Oray panawa kidan. Ay, maditikas ta tito. Apay, di mo bigbigan nga utang na imbaga nakam tinarami dakin ka. Diyak matimutot ng katakwada. Nita. Ang mga no matay no bigatan ni amay mong. Inkay tula kumakitaan ni Dan, chairman. Naglokon dayjay. Gaputan amuan da asan kay mapudnong anak. Basta lata panawan na idan. Wan nga raw, awan utang na anay imbaga nakam. Kung anakit din, asan kanumot ngay mut utang? Sa bagay, adik samot nga mindayjayeng. Nabaybayan da kakaimong. Sigod sa ngamin na sukir ide da diyang obi. Wan mat, kanayon a problema ni kakabakka. Pakay ayaban nala kanayon ni jiskwilaan. Tawan lakit dimisnaw. Loko gaya, matalaga. Ay wen, agi nga to kanupay iti gayadan ti palda dagiti ka eskwilaan na ababae. Iso abastos da jay. Sana na isuro da kakaimong. Talabanan namat kanuidan, idi makabailang. Iso manlagaya. Kat, papanan na kanaw. Panawan na kanon da ama imong kan inabak ka.
Andamot basit nakam na, ta imay na imbilin dito di lakay kan bakit, kuna na adi nakabkabagyan. Mala, no pimanawin, awan maramidan da kakaimong. Agyaman dakit di tawan problema dan. Intay kitaan da amay mo, agsaksakit sa kano. Ngalakit, mapantayo Kasi no pinanawan ginamnamaan da kumaamang kita kadakwada, talakay ken bakit dan. Ay, awadan. Binaybayan na kami kay anak may. Tangkan ulo talaga. Anya ti marik na ni ama. Diyak malamaw. Inyidanan dita. Kunana, ano matayan? Diretso malamayan na dita indana. Ay, kasi kami pa. Nagyaplag di ta katingaan tila amyo. Imbis nga iti kumapapagyo ti pagidaan na tapno naimimang. Sana maanawa. Nakaturo kaya ina. Ay, uwan nga taa. Kunana nga men, saan ko ariringan? Saan ka nun na mabisayin? Anya, kasano day ta? Inta kita ang tatang. Wen, sumrek kami di tala amyo. Ay, wala. Kitaan nyo man kinde, no gang anges pa'y. Anya, Apay akas tati kunayo ina. Na mga numatayak, numadamdaman, kunana nga min idinagidya. Ang mga luna tayo ngagpaisaon. nay, umay ka, mapantakitaan duming. Kakaimong, si bibiyag ka ba Di mo't sumungpat. Saan samot ang agang angos tatang? Anya, kaka, si bibiyag ka pa Agsao ka matano si bibiyag ka pa tapno amumay. Mabitlaan taaputag ti agong na. Oh. Ay, saan ang agang angos? Natayan? Ay, kakabaka. Natay mo't gaya mo ni kakaimong. Ay, may karitoy. Natay ka nun ni ama imong nanang. Ay, hun ka nung araw, dirigat na pimanaw ka numot ni Tito. Langgong mat dayjay nanang. Talaga nga adik. Barkadistamot nga, men. Saan akin na ba alanda kakabaka adin disiplinaan? Imala nga ta kadagiti pudpud no anaganak ken kuana. No asino kat ngamin di kinanak kijay Amo da pa yung araw. Nakita dala ka no iti pagbabasuraan, idi nagnaedda iti Manila. Imbulang nga tati akin anak. Talaga nga imbulang da. Taapay kat imbati dalatan. Imbagkit di ata nakita ka no da kagaimbaw. Inyawid dan dito, sakbay ti pandemya. Barkadista adi makkel. Intultuloy na dito yung nagbugsutan. Ita, pinanawan na kat nga rodan, nagadyan ang padakkel kan kuana. Umawawag ni Domeng. Apay Dom? Ibagam ka ni nanang, tagsagana kayon kadagiti kakadwayo lumulwalo. Agluwalo kayo inton malam. Awan, apag iso, adak dito balay da nanang. O sige, tagsublia kay di balay da inabak ka. Awan sabali amang tulong kan kuha na itipan nakaisimpat tila amay ni amay mo. Bye. Bye. Ay, makumi, kumanda Domeng. Apay ka na. Intayo ka na, aglualo, ijinatayan. Dadumingan, tikas la akin kabagyan. Taisudan kan tatang, timang kita itipan nakaisimpati lamay ni ama imong.
nakamapana kay balay da ama imbong. Di mo tatang tinapan. Siya kano ti ada kasapulan na iti umay at tao dito barangay hall. Ang awan mati umay. Ay, agtugli paglakit nga roday na. Sa anak nga agsurat iti istorya nito. Tiyak tumot lang may concentrate. Kagsada kaklatan dito tugawa. Ikidam ko malabit. Apay kiti ajak matla may wagsa-wagsak na siya kinaman nagtuglip kao na. Ay. Nalakala malukakak. No, at umaya. Na, ay, apay ngay anak kasikigmatan ni imaw. Saan akasta ti posisyon ti malamayan? Ang, sino ngay tinang pasikigkan ko na di taigdana? At awan pa'y imay asabali at tao dito ibalay. Sa maysa, Talaang pa'y gusteng kenduming ti makaamuan na tayan. Ay, siya kun ti mangisimpa. Padataag. Ay, imong aya. Ay, inununan nagmata na natay. Ada agi yung itilungan. Ay, yaman pa'y apaw. Ta, may lungon ni imong. Ala, iuliyo lang pasitin dito'y nano mo ang kalapaw may. Sige na, ngam ibagayan to iti anak yo ta isunti mangilungon iti bangkay. Alawan, da kamay ti makamaw. Ay, ala, umay kan pa raw. Ay na, imbang tasimang pet ka. Ilunguntan ti amam. Natay gaya man? Wan, ang kiyama na tasimang pet ka matlaang. Ammo kaon. Siyempre, ado ti umay agited iti abuloy no adda matay. Aniya? Sige, sumre ka kundi talaem, ta ilungon tayon ni amang. Nagbalin matatatang ko, isuaban tayak mat at ilamay na. Nailungon mo't gaya man nanang. Anya? Ikat na. Ti amukat. Saan mat nga inlogon dagijay nangiyag di talungan. Pinanawan da adagaws. Iti imbilin da asikati mangilungaw. Ay, di kay man. Naglungon nga ro da bukod na alaman. Ay, wala niya. Ay, inlungon damit la siguro. Itay sikbay apimanaw da. Anya nga'y kakabaka, ada kamen. Ay, kuha. Ay, anya ti imayan yaw. Anya damit kakaduam sa peng. Kat umay kami aglualon, Ay, sino ti iluan niyaw? kakain mo. Kat no,
Kunadaan na tayo kayo, itay bigat, ama. Nagalisto lakit din to'y panagwaras day taadamag. Nakaturog aklaan. Imbagayo matan anataya kaon. Rosa, awagam ni Dumeng. Ibagam nga awan mailwaluan, tas si bibiyag matgaya, to ibagadaan na tayo. Wala nang, ganyan ti kastoy. Ngam, mayat matkit day. Taadan ton lungon ko. Inton talaga mataya kaon. Aniya. Salbag ka kakaimong, naging papatay ka? Pinadas ko lang no kasano ti matay. Angam, sa anak mo't anatay nga oray pinilpilit ko at tinangtangal ti angas ko. Narigat gayam amatay ti tao no pilpilitan. Sa narabrabak tinaramin mo. Ano tinaramid asaan amay parbang? Anya tinaaramid aya. Napanak naggidaw iti donasyon alungon. Kat inyig damot na dagos. Kan nagpakulikta kami ni Tabuloy, manipod ka nagiti ka barangayan. Awan basol ko ditan. Ayan nga rod Tabuloy. Agpaparti kayo nga rod ni Tikalding Anyat kinunam. Di ka agungat agustang. Para kanyak jay pinaor-oryaw. Iso nga ibagag, nga igatang yawn itikaldeng, tapartyan tayo apagsasangwan. Sumartin kaan! Mangisarsarak ka alakay. Manida ito dinuko na tayo ni amay mong. Sa payanayawat santi tisurira ka ni tito niya na or nga abuloy itay aldaw. Anya? Dakala problema. Maunag na tanod ukan ta sa pulon da ni tito. Sublian da niya nayawat kan kuha ng abuloy. Isubli tayo karagiti tao. Anyan ti kastoy. Intong tungkwa tayo lakuman. Tadikat nilawlaw anda tao. Jay asi tayo nga rudmot ka na kuwanan. Langgong mat na dya, tito. Sumangkalanggong nila kay imong. Agasam naging papatay, di na pantakinita. At damot kurang ko. Jak sinigurado, no talaga na tayo. Jay matla kinaawan angis na anariknak, ti nagkuna ka na tayo. Ngalawin, adda nagkurangam. Ngam ad-addaan nila kay imong tilanggong. Sa ita, agpapartigit din iti kaldeng? Mabit lang tatang. Nakasaon ni tanod ukan. Masapo lang makita da ni titaw. Dito yak pailabalayo, Rosa. Uray, tani lakay mo ti kapitan. Tulungan da ko ba? Apayan, inabag ka. Pinanawan nyo ni amay mong. Nagapa kami. Kasano nga men, naging papatay. Sa idiadalungon na. Kaya't naamatay ko maatalagan. Anya? Makaamo ni tibiyag na. Anya nga roder aramidan na ito'y pinanawan nyo? Jakabaw. Basta, imbaga na amatay ka raw. Ayapaw. Konsumisyon pa ijay anak may. Barang no nakita mo't lang dagiti barangay tanod. Inala na kano day tinakulik tang abuloy. Anyan day nga inamampun may. Isumat na timang patay ka na kamay. Ang mga no natay mo't ngagpaiso ni amay maw. Makamon anyat malagan na. Basta kunana, amatayan tandalungunan. Ang mga no nagpakamatay mo tan, ina. Makamon, dung awak tulangan numatay nga agpaisaw.
Anya? Nabartek ni kakaimong sa naturog iti nalao sa barteknan. Amo na mo tinaramid na ta nagplastaran na nagidda di talungon. Inturog na ditan. Ngamnay. Nakaturog kun kunatay yung amangan mat no inlayon ng tinatay. Anya? Kitam duming. Kitam. Kwa, da kayo mo't itatimang kita no si bibiyag pa'y wano na tayo tatang. Anya. Ang mga no agin papatay man ay. Malawon. Mabiglang. Kitain tayo no si bibiyag pa ni kakaimong. Ada kayo akaruba. Umay kayo, tadda kayo tagsaksi. Sige, umay kayo. Inabak ka. Umay kayo mo na. Natay samat at talagan ka. Anya pa lang ay atidiyo pamatian. Kakaimong. No nabartek ka naturog, nausawan ka matngatan. Agringkan. No agin tuturog ka manan, ngagin papatay, awanton ti mamate. Kat awanton ti mangitabon keng ka, no talaga amatay kan. Agringkan. Agkabaw ka na ya. Kat pagkakabawa mo, ti agin papatay. Natayan ni Imbang. Di uray, bangunan nyo di talungang. At saanan ama ka rin. Ay. Awan mamati na natay ka. Batakan tayo man tatang. Anya. Ay, di batakan. Tulungan nak duming. Ada ta. Naglami ay. Simkil mo't ngagpayson. Ay, simkil? Ay, natayan duming. Nay. Imbaltog na kan Imbang. Talaga na tayong tatang. Imbaltog yun. Ngam di pala nagrieng. Matayoy. Matayoy. Natay nga tangag payson ni Ama Imong? Ditan gagayem tinagibusan ti may sapay aparang iti pannakigasang gasat ni Doming iti yuyeng ni tagtagainap. Dito'y drama tayo, Doming, mabali namin. Insurat ken produksyon supervision ni Leti Astudillo Aquino. Direksyon Roger Riferso Ramirez. Manipod iti Lovelet Artist and Talent Center Drama Productions. Isagsagot ka na kayo the #1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio, Bombo!